Assalamualaikum kawan-kawan, konco-konco kabeh. Biar mancing yo apa putihan ki apa sih? Iwak wader dengan umpan ini kawan. Istimewa ini. Semoga aja dapat ini umpan, ini cara pancing, rakit pancing ini ikut-ikutan tutorial di HP gitu, di YouTube gitu. Ini perdana, mau dilempar dulu. Siapa tahu dapat. Ikut berdoa kawan-kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Paduan kok iwake mang angel. Putihan guys. Itu kawanku kayak gitu mancing ikan, coba. Nah, ikannya kayak gini kawan-kawan. Ini tempat sampan apa namanya ini? Nah, mantap nih kawan. Ini malah belum ada yang nyenggol teman-teman. Banyak kelotok teman sini. Ini ombaknya nyampe sini. Bener-bener kayak kasih makan jangkrik teman. Ini untuk baung kalau dimakan tahu. Insya Allah dimakan lah. Masalahnya kawan-kawan kemarin di sini tuh dapat banyak pakai umpan jangkrik. Kasih 3 ekor jangkrik. Pangan. Ayo. Lagi strike ya. Kayaknya kelabu gitu. Bantren lah. Kelabu dengan. Iya, strike kawan-kawan nih. Mantap. Jos gandos. Kawan-kawan. Hai. Babon ini teman-teman. Buah kesabaran teman-teman ini. Kelabu ternyata. Ini kan kelabu ini. Saya kenalkan. Wah, ini luar biasa teman. Gimana, Boy? Mantap ya. Jangkrik. Ini jos. Sing pancing kita, Pak. Alhamdulillah. Yang kakinya pindah ya mas gak sido. Kelabu Kayaknya damet ini uang. Huhui. Diumpani maning. Wah,
Jangkrik gas, trek gas. Putihan uhui putihan ini kawan-kawan. Nah, mantap nggak? Aduh, lumayan lah. Pancing akeh, keroyokan pancing ini coy. Pancing papat tak umpani jangkrik cilik. Dari apa? Pancing cilik, umpani cilik. Keren apa? Gas, iya. Apa bu? Yang mana? Itu mantap tuh. Nolih pancing ilmunya. Ini teman-teman, tapi nyangkut pancingnya. Seru ya. Seru. Ini dapat tadi nyangkut. Kawan-kawan. Ini jos. Enggak babon tapi jos. Mana? Wah, main-main ini.